tal? La verdad es que estoy súper bien, súper emocionada porque ya quería hacer un video y pues no me esperé a la semana. Pues ya ahorita la hago, ¿verdad? Este video se trata de que hoy les voy a enseñar cómo hacer que sus slimes pues tiren más o así. Y bueno, espero que les guste. Y bueno, vamos a comenzar. Lo primero que ocupas es un bol, un traste con agua caliente. Y bueno, ya que tenemos el bowl, yo el que voy a usar en esta ocasión es este slime, que la verdad es que no me gusta mucho porque, o sea, miren, se rompe súper, hiper, mega fácilmente. Uy, o sea, sí, miles de pedacitos. Entonces, lo que vamos a hacer es meterlo aquí. Voy a meter aquí, ahí está. Y voy a esperar 5 o 10 minutos a que pues esto se derrita o se haga más aguado o así, ¿verdad? Y le vamos a poner una compañía que es este pescadito que se llama Pinky, Pinky por la colita, así le puso mi hermana, Pinky el pescado, Pinky el pescadito. Y bueno, vamos a meter una Pinky. Ah, muy bien, Pinky nada, qué chido. Bueno, ya tenemos a Pinky nadando. Ay, qué cura, me encanta. Y bueno, vamos a esperar 5 o 10 minutos. Bueno, ya pasaron como 5 o 7 minutos. Y vengo a ver cómo está el slime. Me manga porque aquí hace mucho frío, la verdad. No te pases, miren. No. Miren, hasta se me resbala, o sea. Ay, no, qué rico está. Ay, no, me pasé. ¿Dónde está Pinky? Aquí está Pinky. Qué listo. Vamos a meterla aquí, a Pinky. Listo. Vamos a hacer una bolita. Listo, Pinky. Y bueno, la verdad es que me encantó, me gustó muchísimo cómo quedó, el resultado que tuvo. Y bueno, yo digo que pues es momento de decorarlo, así que vamos a decorarlo. Angie, se preguntarán, ¿por qué traes esa canasta? Pues es que aquí traigo todos los materiales de mi bebé para hacerlo crunchy o así, ¿verdad? Entonces me traje este botecito que tenía, porque el que tengo, ya miren, ya está roto. Entonces este no me sirve ya. Miren, esto se ha roto. Vamos a ver. Ahí está. Entonces, me traje este que está mejor. Así que primero vamos a decorarlo. Y pues no sé cómo decorarlo. Tengo muchas decoraciones aquí. Tengo para hacerlo pues crunchy, doradas, brillitos. Estas que son sombras. ¿Qué más? Tengo pues bolitas, perlas y decoraciones así. Tengo bolitas de estas, súper bonitas. ¿Qué más? Ah, sí, cierto. Tengo, miren estas. Tengo frutitas. Tengo frutitas o sprinkles. Unas frutitas. Entonces, unas frutitas. Creo que le voy a poner frutitas. Sí, para que se vea bonito. Le voy a poner frutitas. Y ¿qué más? Pues yo digo que frutitas porque tengo muchas. Me gusta que es escarlacha. No sé cómo se llama esto. Y bueno, pues vamos a ver qué decoraciones le ponemos. Pero yo digo que frutitas. Lo estoy moldeando porque está muy aguado, así que vamos a ponerlo así y listo. Miren, oh my goodness, qué chido está. Y bueno, vamos a ponerle las frutas. Y
súper difícil de... A ver, voy a echar esta. Voy a echar unas fresas. Pues de todo, o sea, para que se vea bonito. Oh my goodness. Le voy a echar... Ah, mira este, qué bonito. Son kiwis. Y acá tenemos fresas. Y bueno, pues ya le voy a echar lo último, que pues es esto, así que... Bueno, sí, qué bonito está. Miren esto. De frutitas, súper bonito, me encantó. Vamos a mezclarlo, que se vea más bonito así. ¡Ay, no! Está súper hermoso, qué bonito. Miren, ahí les va. Oh my god. Yo digo que lo quiero dejar así, pues, porque se ve muy bonito, la verdad. Y la verdad, el cambio drástico que tuvo. Es que no nos ponemos esto. Y metemos el slime. Y lo cerramos. Ahí está. Oh my god, miren, chicos. Quedó súper bonito. Y bueno, espero que les haya gustado este video. Recuerden darle like, suscribirle y picarle en la campanita. Y bueno, nos vemos hasta la próxima. Adiós.